Women, be careful. Una see all those people, Benin boys, wey dey fool their self for social media. Na so their gbola be. And dem no get use. Dem no get use. Abeg, avoid them. Avoid them, please. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across Osho Proud Mom, aka the Lioness, Proud Mom Gist TV, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate your presence deep down my heart. If you never like and follow my page, what are you waiting for? Support your girl, support your sister. Do me well, like and follow my page, share this video, and leave your positive comment below the comment section. My people, una dey see wetin me dey see for this social media. Una dey see wetin me dey see for this social media. Abeg, I get star. If you wan support me with star, support me. Support a single mom. God bless you. Una dey see among the yeye Benin boys wey me dey see for this social media, the way dem go take duduvaga woman. You don leave them years back o. You don leave them years back because of their yeye behavior. When their mama no take train them well. Dem say like mother, like daughter, like son. But dem say like mother, like daughter. These days na like mother, like son. That their mama yeye character, na dem dey carry come social media these days. Imagine man wey you don do, you don leave am, you no know whether, for me, na no guess. You don't understand? You no know whether e dey life, e don kpai, e never kpai. The next thing wey you go dey see na for him to dey call presenter, because he know say you be live video presenter. Dey say him get your kpekus. And the one wey dey come pay pass na women like us for among the Edo yeye presenters, because any woman wey dey follow men dey describe their fellow woman kpekus is a yeye person. Yes, no matter the saga. Na kpekus dem come take dey do saga. Kpekus ayawe saga vivi kia. Can't you talk without describing kpekus? Can't you talk without referring to women? Eh? Before, when I see am say na so dem dey do am, the thing e dey pain me, I no dey like am. I come dey describe una gbola with different size. Na so una gbola be. Eri ojo ye twen oye kia. Eh? Una say, "Proud mom o, proud mom. She dey yeye our men." Una no yeye. Uwa yeye. Uwa yeye. 65% among Benin men are yeye. Uwa wia. Why no use? Una no get anything to give woman. Now una go come out. Una, because say person do, a woman do una something because of una yeye behavior. Una go just dey use am take dey yeye all women. And una dey talk say if they, and wetin una like as una dey yeye women, make everybody dey follow una dey yeye our women. No, na only yeye women dey follow men dey yeye our women. If you ogbeve rubbish. Yes, na only yeye woman dey support men dey yeye their fellow woman. You dey feel me? Let us be honest. Let us be honest. Please, women, it's time we wake up. Let us stand up to our feet. And some women for the social media go carry, dey call our yeye unuseful elements things called Benin men. Say, "Share me kpekus, share me kpekus." You get kpekus. You dey find your fellow woman wey you wan look. Tell me say, "Woman, oh, who are you going to look what on again?" Some go say, "I dey as my house." If that boy house, dey say, "You when he dey, you when he dey come me, I give you your fellow woman kpekus." May you send you man. You go say, "I don't, what was when I choke me?" You dey as my house, now you dey come man. Ozuo. No one na gbe o, no gugberu wa gbiju wa. No gugberu wa gbiju wa. No man na koko wa say, may for them not to teach you people the respect wey man suppose give woman. We are women. We deserve to be respected. Yes, we deserve to be honored. Too much of, if you no still respect your own mama, respect woman, because say na woman born your pikin wey you dey talk say, "I love." We deserve to respect. How can a man come out be describing their kpekus? Because their gbola, I cannot say you people are describing. Eki wa pa le se gbona ma. Iri ekia. And can you imagine say men when they get that character wey you no dey see quality of woman for women body? Now, eki eri oji, abi ekia. Now they no get better gbola. They no get money. They no get respect. And they dey find am. Brother, if you no get gbola, get respect. Brother, if you no get gbola, get respect in the bola ravi jwegbe. Yes. Because if una respect that una ashawo, uwe no go. When what wo ijuwa una mama. Una no go dey call women ashawo or call women, uwe no go, describe women kpekus. Yes, na because say una mama o ogwia ogwa uwe ne pete pete. Uhishu wa ye pete pete. Ogoti wa ye pete pete. Ogivi wa ye pete pete. Na make una dey see women kpekus pete pete. Na una mama, oh, na una dey describe. No be our women, oh. Enough is enough. And who dey do these things? Na our men when they do this thing among Benin, when they make people dey talk down all Benin men. Na the one wey no dey useful among them. They have nothing to offer. And then they find respect. Na gbola when e reach gbola. Na woman dey loyal to. Gbola when e get respect. Gbola when e reach gbola, when e dey, gbola when e dey let the oh. Na woman dey loyal to. No be gbola when e no get respect and na e small among gbola. Uwa gbe oa. Before you find respect from a woman, get respect for yourself. How can you be talking down on people or for women, kpekus? Una dey find woman wey you na ozuo like una. Na go ever respect una. Me, if they dash me Benin, ime, imu, anajuwa mememu. Because unyima tosini me bege na. If they give me Benin, they put money, join am. I no carry. You know why? Una, unyim wo gbi una character is dubious. Can I speak English? Can I prophesy? Na una be central. Na una no get respect. Na una no get power to work. Na una no know how to talk. Na una dey describe woman kpekus. Na una no get no way una woman go leave una because of una yeye behavior. Una wetin una dey find? Una no get character. Una dey find one beer with una. But based on say when una look this social media, I will the better better women when e dey this social media, how many of them marry una? But the one wey go say talk say e be traditional woman, dem dey marry una. No, our gboma be destiny. Abi be oja be sono. Una dey find una, una want to arrange una self. Una dey find una want to full una pocket wey no go ever full. Abi be adabi ye kia ogboma be destiny. Avoid Benin men. They are of no use. Some of them. If the responsible ones no call the yeye ones in order, I count all of una as the same. I count all of una as the same. Okpa wayaki no wa gbe o. How can a reasonable person carry a woman when he, woman kpekus when he born you? They describe and una go leave yeye comment, any yeye comment, I will block you out of my page. When they describe your pikin kpekus, you no call them in order. Then they describe your mama kpekus, you no call them in order. Then they describe your sister kpekus, you no call them in order. And now your small carrots, oviekia, oviekia, oviekia. Eh? Name use. Now I come here, come describe. Now I come dey say I dey talk to Benin men. Uwa, uwa gbe oa. Abi abi unye ma to si na ni na ga iwu iku hia the social media wa ma bere ni babo. Ani babo la wa ya gbe ya. Why tiya in order? Why tiya in order? Nya na ga uhijuwa. Uhijuwa ya ga. Ihijuwa ya ga. Can't you people present without adding any insult or anything? Present. What are you people? No wonder no why not grow. And the people when you dey follow those kind page, eh? Now blame. Wala ho. Women, please. Benin women worldwide, I respect you guys. That is why I make this video. Wahare Kenya na describe we ima. Wala ho, wa kpabare. Wa kpabare, wa follow, wa follow yan. Wala ho. Na wa se yi egbe, wa woni age awon yin na ya keep ihua. Ana mi ewu ya describe we man, oh my no man no. Emi no man ya. Emi no man. Where they for describe one, and then they describe all. When now we dey give the opportunity, as we dey boboji ya, we dey give them more power to the do am. Tomorrow now, una pikin come marry, they come do am to una pikin. How will you feel? You know, yeah, when we now want my, yeah, wetin you do person, they go do am to your own pikin. That one na normal thing. Wala wo wo. Please share this video. Share it. Ani itugbe, e tia o. Abeg, before you, if anybody when you come across, before you marry any Benin person, please watch well. Na yeye one, na plenty pass among them. Okay? Yeye ones, na plenty pass among them. God bless you. Please share this video and give me love and like. Bye bye for now. Una dey find respect. Una no get gbola. Una no get money. Una no know how to talk. Eh? Na gbola when e reach gbola, na woman dey loyal to. Gbola when e dey, na woman dey loyal to. If you dey find loyal woman when e loyal, learn how to talk. Respect. You understand? They no dey force am. You earn it. You can't be useless and be looking for respect. God bless you all for watching this. Please share this video and give me thumbs up. Subscribe. Subscribe to my YouTube channel. Subscribe to my Facebook. Follow me on TikTok. God bless you. Bye bye for now.